Jeuet neupeutrang siat pakiban cara sipa-i Jawa nyan jibagi hase daerah di Aceh. Atra Aceh nyang ka icu meuthon-thon, meujuta-juta US dollar nyan pakiban dibagi ngon peumeurintahan ngon lamiet jih nyang na lam nanggroe Aceh. Gét meunan mantong peutanyaan dari ulôn, Yang Mulia, watée dan teumpat lôn tuan silakan. Gét, teurimong gaséh. Jih memang hana ibi sapeue keu ureuëng Aceh, nyang na gaji saja ijok, keu bansa Aceh hana urusan. Bukti jih tapeugah laju, kan sumber data pendataan APBN keu APBD, atau ikheun APBA. Jadi Aceh thon nyoe, nyoe tapeugah thon nyoe ilée, meuteumé 11,5 triliun. 70% ka keu peugawée jih, kan tinggai 4 koma sekian triliun treuk. Ka ipeuhabéh lé keupala dinas. Ka ipeusiliek-siliek proyek, ya peugah rehab jalan, rehab rumoh, rehab tutue. Nyan na pih dua boh jalan nyang barô ipeugét, meunyan na. Biasa leubeh le keupada rehab jalan, rehab tutue, rehab rumoh. Ha, jadi peugawée mantong di propinsi nyan, nyan peugawée propinsi di Banda Aceh, sorry. Nyan rab 14 ribée. Takheun gaji 3 juta jeuet, berarti siuroe 100 ribée. Sepantahan digaji ureuëng siuroe 100 ribée, peue nyang ipeubuet? Peue na ipeubuet surat 14 ribée boh surat? Nyan ipeugét saboh surat tu. Saboh surat 100 ribée lah. Hana. Dan 11 triliun nyang ijok nyan, teumasok keu teuntra inan, keu polisi. Masalah tu. Padahai nyang cukup aneh, keputusan DPRA Aceh dijak bi hibah keu lembaga vertikal. Arti lembaga vertikal nyang kon urusan pemerintah Aceh. Karena APBA Aceh nyan, anggaran pendapatan belanja negara, angkatan pendapatan belanja Aceh nyan ikheun APBA. Watée sigohlom dicairkan nyan kan DIPA ikheun, daftar iuran proyek anggaran. Sithon, sithon nyan 362 uroe dari 1 Januari sampai 25 Desember. Pakon 25? Karena 5 uroe treuk hana lé, hana dihitung lé, ka itôb buku lah tanggal 25 Desember. Sedangkan DIPA nyan ipeuteubiet Jakarta. Nyan ijok keu lamiet jih, hai peugawée jih, abdi dalem jih. Peue urusan ngon masyarakat, hana urusan sapeue kan, paling keu gila jalan. Dan nyang cukup lucu, ateueh nan dicok contoh di Lhokseumawe, dari thon 71 sampai 2018. Nyan ratusan juta barel icok minyeuk dan gas. Oke? Sithon mantong ijok ureuëng Aceh hana sang. Hana masalah, hana trok ureuëng Aceh trok Malaya, hana trok luwa, mantong paneng sampai deuk hana. Nyan dianggap nyan pendapatan nasional, keunong dalam pasal 31 ayat 1, bumi dan air dikuasai oleh negara. Tapi hana diberikan kepada rakyat untuk menikmati kekayaan negara nyan. Ya, hana. Malah ipicrok ureuëng Lhokseumawe blang lancang baroe jih, meuibayeue pih tan. Nyan buet Soeharto baroe jih ngon Muzakir Walad. Gubernur pada saat nyan Muzakir Walad. Oke? Ateueh nan peue nyang icok lam bumoe Aceh nyan hana urusan ngon daerah. Dianggapnya urusan nasional. Pulo uroe nyoe ka ipeugét peraturan baru limong menteri terkait tentang KEN ikheun. Peue KEN? KEN. Kawasan Ekonomi Nasional. Termasuk iteumé minyeuk meuseu peue keu i Simeulue ideh, peue keu i Pulo Banyak ideh, peue keu iteumé minyeuk lom i wateuh Arah Kendau. Nyang ka buet beko nyang bekas-bekas dicok lé Asamera jameun. Keunan, penelitian eksplorasi Asamera di seluruh gunong Aceh, negeri Aceh. Hana urusan ngon pemerintah Aceh. Pemerintah Aceh meuparkir dari depan. Peue cit peugah? Hai, ata APBA bunoe nyang leubeh pada gaji bunoe. Nyang meukeue listrik mantong hana soe bayeue. Pulo meunoe, pegawai-pegawai honor mantong hai bayeue. Ka payah tôb mandum kan? Nyoe tinggai tapreh mantong hana ijak kantô di pegawai. Hana soe bayeue. Contoh, polisi dong bak jalan baroe jih. Nyan na gaji jih 100 ribée sijeuem. 2 jeuem 200 ribée. Uroe nyoe hana lé polisi dong bak jalan hana ibi péng. Hai gaji biasa, gaji buleuen na. Lagée DPR. DPR sigoe peugah rapat jih, nyan na gaji 5 juta sigoe rapat DPRA. Tapi uroe nyoe hana lé peugah rapat, hana soe bayeue, hana péng. Karena Indonesia ka bangkrut. Defisit negara luar biasa. Utang 20 ribée US dollar. Eh, dollar, rupiah. Triliun, triliun, 20 ribée triliun, T, ya, triliun. Sabab 1 miliar, 1 triliun 1000 miliar. Ka, soe bayeue? Jadi meusé iteumé méuh di Tangsi, iteumé méuh di Geumpang, iteumé méuh di nyan. Uroe nyoe ka na iteumé batu bara di seluruh pantai barat, peukeu babah rot. Meuteumé nyoe, meuteumé jih, biji beusi di Lungkop Aceh Timu. Hana urusan ngon pemerintah Aceh. Sabab ka dipeugét kompensasi. Hanya pemerintah Aceh ilakée izin saja, ipeugét rekomendasi ka diteken gubernur. Meunyoe di 200 hektar, nyan urusan bupati, rekomendasi bupati. Meunyoe di ateueh 200, nyan urusan gubernur. Uroe nyoe ka hana lé ka itarék mandum. Nyan watée awak-awak nyoe menyerah lah. Gampang. Urusan man. Nyan asli jajah na depu. Na nyang tanyong lom uroe nyoe kiban jajah geupeugah. Kana klo watée tapeugah hana ideungoe haba geutanyoe, kana jih ka awai benci geutanyoe. Maka di dalam kasanah geutanyoe makhluk sosial, meugasée mantong nyoe jeuet beungéh teuh. Karena nyan makhluk Allah. Meunyoe asée pungo nyan payah taplueng bèk talawan. Meunyoe asée bingkeng tamina. Jih situgaih droe geumeugroh. Tapi uroe nyoe meunyoe awai phon deh ngalom sapeue-sapeue ka beungéh teuh keu gob, ata gét nyan hana teumé deungon lé jih. Ka beungéh di aju. Ilôn uroe nyoe, bèk lé keu bansa Aceh nyang geutanyoe hormat. Meukeu sipa-i hana beungéh ulôn. Nyoe meurumpok lôn geutanyong, "Hai, peue buet Aceh?" Tugaih peue? Teuntra lôn bang. Nam prang nyoe? Hana. Peue tugaih man? Lôn damé peugah bang jih. Tapeugah jih. Na kateupeue peue nyang kapeubuet droe keu seulama nyoe? Hana bang. Nyan mandum nyan. Droe keuh ka ipeugét keu robot. Ka dipeurintah-peurintah nyang maté droe keuh nyang ikirém u Papua. Ka ikirém jameun u Aceh. Jeundeura-jeundeura nyan. Ipeusé-peusé boh keudroe jih. Ha? Dinikmati nyang ka muprang nyan, nyang kaya jeundeura lé. Na kateupeue awak kah ka ipeugét keu robot. Lagèe nyan bèk tapeugah. Geupakai beungéh di keu teuntra. Iji peue na iteupeue nyan ka robot, robot Jakarta mandum nyan. Nyang bacut-bacut ka beungéh ju. Oi, lôn meunoe-meunoe. Nyan hanjeuet. Tanyoe peureulèe tabi peumahaman. Karena di dalam udép manusia nyan na keuyakinan geukheun agama. Pakon ureueng droeneuh beungéh meuteue watèe iteunak teungku, watèe iteunak ulama meuteue. Karena keuyakinan tanyoe nyan ureueng syik geutanyoe. Gurèe nyang peureulèe tapeuseulamat. Tapi karena lôn di-framing, difitnah, ipeugah lôn kheun keu teungku, kheun keu ulama. Karena nyan dilakukan oleh awak-awak nyang hana seunang Aceh merdeka. Khusus jih bansa beulah di laôt nyan dingui ureueng Aceh ipeupaké geutanyoe. Di ureueng nyang ipeupaké nyan hana trok ileumèe jih. Ipeugét keu robot sipa-i. Lagèe awak Aceh tamong teuntra. Peubloe leumo, beusogok, beujeuet keu teuntra, nyan kon bloe maté. Cuman tapeugah man ka yakin jih, mungkin ngon Pancasila tamong lam syurga. Oke, poin jih, segala sumber SDA kan, sumber daya alam di Aceh, belum pernah dirasakan oleh bangsa Aceh selama 80 tahun. Hana dilakukan pembangunan di Aceh. Soe peugah na pembangunan? Inoe cara hitung jih, ya, cara bangai beda peugah cara. Dari Medan, keudeh u, dari Medan, perbatasan Medan beukhon Sumatera Utara dengan Aceh, dari phon di perbatasan Sumatera Utara kheun, ya, Besitang, sampai trok keudeh u Banda Aceh. Jalan nyan jalan ipeugét lé Belanda. Padum lebar jih uroe nyoe. Tahitong treuk 80 thon padum meter na ipeugét awak nyan. Oh, watèe ipeugét awak nyan padum icok i Aceh. Hana ipeugét, ipeugét jalan nyan nyang bagaih ipeuplueng asoe bumoe geutanyoe. Contoh ikoh kayèe baroe jih. Hak HPH. Hak penguasa hutan nyang ipeuteubiet lé Soeharto keu boh pasan Cina. Ka maté awak nyan mandua. 20 thon nyang ka leupah atau 30 thon nyang ka leupah ikoh kayèe. Uroe nyoe bak ujeuen nyang geurasakan seungsara lé bansa Aceh nyang cok nikmat Jawa nyan, kan jajah nyang geukheun. Nyoe keuh sinoe hana muphom. Ilôn seumai nyan cit ka ruhueng bumoe-bumoe lôn seumai cok gas ngon minyeuk. Uroe nyoe tinggai di kuet nyan di Aceh Timu, di Medco nyan. Na ibi eumpeuen padum droe awak geutanyoe. Ka seungab nyang ibi eumpeuen nyan, lagèe peulara peukheun iték tadi. Iték jih pane na karu, pane ap, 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 ap jih meunyoe tinggai irok-rok eumpeuen. Hah? Nampak? Jadi hana kontribusi Indonesia di Aceh nyang na jih dimerampok di Aceh, dimenjarah di Aceh, dijarah, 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 dijarah. Peue na pembangunan jih? Oh, taki peugah jalan tol nyan kon pembangunan nyan. Nyan proyek ureueng kaya, soe peugah jalan tol pembangunan. Nyang geukheun pembangunan, suatu pemerintahan dipeugah pembangunan yang diberi ke rakyat tanpa bayar. Walaupun dicok pajak. Nyang cukup sedih di Aceh uroe nyoe, lheueh nanggroe teuh dicok, itu kanan keulinan Islam, Keu lé huköm Islam, keu lé neugara Islam ka jeuet, dari neugara ka jeuet keu propinsi. Óh lheueh nyan icok asoe bumoe geutanyoe. Ha, ipuplueng habéh-habésan. Watée tabloe tangén brok atau honda brok, payah tabayeue pajak keu jih. Padum go rugoe, Teungku? Nyoe na utak keuh awak-awak keureuja bak sipa-i nyan? Di ureuëng geutanyoe cit hana jeuet tinggai Aceh payah plueng Malaya. Rab tiep uroe bansa Aceh, aneuk muda Aceh uroe nyoe leubeh 300 droe payah jak u Malaya tu, payah plueng. Nyoe total sang rab 500 droe. Apa kheun? Rata-rata 200 droe lah. Rab tiep buleuen, tiep buleuen. Ha, pakon Jawa tiep ka meujuta lé kirém u Aceh, transmigrasi, sabab hana prang lé di Aceh. Nyang peugét prang pih awaknyan kan? Geutanyoe peureulée peugét prang, peureulée tamé budi gampông droe. Jadi, singkat kata jih, hana hasil ikheun, hasil sumber daya alam, ikheun general resources, di Aceh nyan hana geunikmati lé ureuëng Aceh. Hana. Ureuëng Aceh nyan peutéh lagée manok maté lam krong keuh na. Manok maté lam krong dong ureuëng nyan. Ha. Hana daya, karena ureuëng Aceh ka peugah ka keunong taeun, kon mandum. Jadi ureuëng Aceh nyan ka lagée manok keunong taeun ipeugah. Meusungkup keunan teuba. Teungoh meugreb manok laén ka ilôn lam geurupoh jih seungab, inan hana jiteupeue meugreb. Sabab mata itutôp sabe jih. Ditém tôp mata uroe nyoe ka lagée manok keunong taeun seubahagian bansa Aceh. Dikalon penderitaan dan kezaliman nyang luar biasa nyang geukheun keji dan biadab. Nyoe bék bunoe ipeugah keu teungku treuk, itamah teungku treuk. Nyang lôn peugah, ureuëng-ureuëng nyang tôp mata ateueh keuzaliman nyan lagée manok keunong taeun di ateueh pageue teungoh meugreb nyoe. Nyan teungoh na jameun watée beuet-beuet, yue peuléb manok lé ureuëng chik nyan. Ha, manok biasa, cra-cru, cra-cru jih tamong. Sabab nyoe tamong seumayang teungoh meugreb. Na manok keunong taeun ateueh pageue, keureue nan. Bahkan, hana jiteupeue jih meugreb. Mata jiteubiet sabe. Uroe nyoe ka na abéh Aceh, uroe nyoe di Aceh. Ha? Ditôp mata ateueh keuzaliman teuntang bansa Aceh. Ha? Nyoe kheun lôn nyang manok keunong taeun. Nyoe beungéh tujoh goe, peue peulepat that. Jadi hana geunikmati lé ureuëng Aceh, maka geukheun penjajah. Karena tugas penjajah merampok dan menjarah. Siapa melawan ditindas, ditimbak, ipoh. Watée peudong Lhokseumawe nyan, watée mantong aktif Lhokseumawe, icok minyeuk, icok gas nyan. Nyan jeuet toe geutanyoe nyan sikilo keunan. Soe toe iboh barong tadi. Dan dia nyang lucu awak Aceh lom jaga. Jeuet keu teuntra nyang jaga Lhokseumawe. Ha, ijak awak Bulek, ijak awak Jawa, iduek bak kursi leupon tadi. Na AC lom di dalam, leupie, ipajoh boh anggor, ipajoh ruti, ipajoh keju. Ya awak geutanyoe iuet lé babah. Bak jaroe budi sikrek. Kan keu kaméng Jawa ipeugah. Peuhi lé ureuëng geutanyoe. Watée tapeugah lagée nyan beungéh. Tapi meunyoe geutanyoe nyan mandum takawasi keudroe, hana ija bansa Belanda ya atu geutanyoe. Geutanyoe ka meurdehka lagée nyan indatu geutanyoe. Peue nyang galak droe kan? Rumoh droe, nanggroe droe teuh. Asoe bumoe droe teuh tabagi-bagi. Leubeh tabayeue jakeuet, karena tanyoe negara Islam, aturan Islam mandum. Hana tapeugét sistem fiskal, moneter. Lé peue-peue ka cara-cara Yahudi. Ha, hana istilah tanyoe Bank Aceh nyan, kan syariat nyang ipeugét lé awaknyan. Nyan kan propaganda mandum. Ijab kabul saja syariat. Nyang laén saban cit ngon bank konvensional. Ureuëng nyoe ka ipeucrok bank nyan kan. Nyan kan monopoli sistem sekulerisme nyang ipeulaku ureuëng nyoe. Hana soe koreksi. Jameun hana sistem perbankan di Aceh lagée nyan. Na cara droe geuh. Ha, ulama geutanyoe, alim ulama geutanyoe nyang geuatu Aceh nyan sehingga bék jeuet keu riba dalam urusan perbankan. Ha, beuthat harab ureuëng nyoe. Meuharab mandum ureuëng Aceh beujeuet keu manok lagée manok keunong taeun ureuëng. Nyoe payah beudôh mandum ureuëng muda, aneuk muda khusus jih. Bék cita-cita beujeuet keu lamiet Jawa. Jai kula manyang-manyang, ya seumah luweue thong Jawa, na kheun-kheun. Lôn leubeh seumangat nyoe. Keu lé kheun kureueng, sabab na bijéh-bijéh bajeueng lôn galai keutik bunoe, bék deungoe balong ipeugah. Ha, gaya-gaya peusesat bansa ipeugah. Mangat kai balik, kadang si bijéh nyoe, bijéh Jawa lahé di Aceh, aneuk tran nah. Kadang meunyoe bijéh Aceh, aneuk bajeueng, kadang bijéh bajeueng. Bahkan jikheun. Tapi nyang tapeugah nyoe karena lillah geutanyoe tapeugah. Karena Aceh nyan ata nèk geutanyoe. Ureuëng Aceh nyoe ureuëng po nanggroe, awak laén peurusaha inan. Persis lagée ureuëng Aceh uroe nyoe geujak Malaya. Peue jeuet geupeugah ureuëng Aceh Malaya? Geukeureuja ngon ié reuôh ibayeue gaji kan. Meunyoe geumukat, geucok laba. Beutôi kan? Tapi meunyoe gak peugah droe keu raja ureueng Aceh Malaya, iboh neuh, idrop neuh lé polisi, idrop lé sibén nyoe keunoe. Jadi idrop lé imigrasi, paih habéh pisa, ka igari jaroe, igari gaki, boh itiek lam moto Rio immigration. Na masa na nanggroe na. Hana sipa-i hana jak peutupat ureueng Aceh nyoe, peutupat Jawa jih saja. Nyan seluruh KBRI seluruh dunia hana jak peutupat ureueng Aceh nyoe, peutupat droe awak Jawa. Maka nyan nanggroe nyan beutôi-beutôi ata awak nyan. Padum ploh juta ka, ka 59 juta Jawa tersebar di seluruh Indonesia. Sejak na Indonesia. Nyoe bak jameun Prabowo ka dua koma sikureueng kepala keluarga, rab 3 juta KK. Awak droe hana teumé jak itong nyan. Maka watée lôn peugah nyoe neudeungoe, oh na yum geutanyoe. Ka lagée yum bansa Aceh, ka lagée saboh manok, ka lagée saboh nyamok geutanyoe. Nyamok watée poh na soe bela jih. Sabab hana lôn deungoe na peungadilan nyamok di ateueh donya, di ateueh rhueng donya nyoe. Maka watée ipoh ureueng Aceh ka meuploh thon hana soe bela. Na trok keunan teuingat na. Nyang jak sikula manyang-manyang, jak beuet manyang-manyang keupeue? Watée ipoh bansa ikalon keudroe. Peue lagée nyan Islam ka droeneuh lagée nyan? Lôn kon lôn peusalah Islam, hana. Islam hana salah. Tapi penganut Islam generasi 80 thon nyoe, dari 45 ke 2025 nyoe, di Aceh nyan cukup keji. Dipeubloe agama, dipeubloe ayat, dipeubloe doa demi kepentingan penjajah. Tapi kon mandum. Nyang toe-toe ngon penguasa sipa-i. Hana jeuet pemerintah jih. Penguasa bertangan besi, penguasa tirani ibarat. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah nyang seubeutôi jih bansa Aceh ureueng po nanggroe, tapi asoe bumoe nanggroe nyan dipeuplueng u Pulo Jawa tadi.